host now. Yes, okay. Jai Sachchidananda and Shuddhatma Bhagwan, everyone. Wonderful to be back. Yeah, okay. Jai Sachchidananda. Denise, Shuddha, and the team in Brazil that is responsible for sharing Dada with you all. Convey our highest namaskars to the Paramatma, the Absolute One, that you are. You are the Absolute One within. Please accept our namaskars, huh? Please. Thank you. Thank you, Shuddha. Our namaskars to you too. Ele desejou saudações para todo o time do Brasil que ajuda a espalhar o conhecimento de Dada, as palavras de Dada. All right, wonderful. Okay, so let us begin with the Tri Mantra. Who is going to sing the Tri Mantra? Quem vai cantar o Tri Mantra? How about, if nobody is going to volunteer, then I'm going to have... let us have our dear Nidhi. Nidhi, I want you to sing the Tri Mantra. Nidhi, já que ninguém se voluntariou, ele escolheu a Nidhi para cantar o Tri Mantra. Jai Sachchidananda. Shuddhatma Bhagwan, it was good to be with you in Chicago. Yes. Namo Vitragai, Namo Arihantara, Namo Siddhara, Namo Ayariyara, Namo Azayara, Namo Loisavasahura, Esopanjanamukaru, Savapapanashano, Mangalarantya Savesim, Padamavai Mangala, O Namo Bhagavate Vasudevai, O Namah Shivai, Jai Sachchidananda. Namo Vitaragai, Namo Arihantara, Namo Siddhara, Namo Ayariyara, Namo Azayara, Namo Loisavasahura, Esopanjanamukaru, Savapavapanashano, Mangalarantya Savesim, Padamavai Mangala, O Namo Bhagavate Vasudevai, O Namah Shivai, Jai Sachchidananda. Namo Vitaragai, Namo Arihantara, Namo Siddhara, Namo Ayariyara, Namo Azayara, Namo Loisavasahura, Esopanjanamukaru, Savapapanashano, Mangalarantya Savesim, Padamavai Mangala. O Namo Bhagavate Vasudevai, O Namah Shivai, Jai Sachchidananda, Jai Sachchidananda, Jai Sachchidananda, Jai Sachchidananda. Jai Sachchidananda, Shuddhatma Bhagwan. Beautiful, forceful and powerful. Wonderful. Bonito e poderoso. Tony, Cecília, vocês me ajudem a completar qualquer coisa que falte na tradução, por favor, tá? Yeah. A day will come when thousands and thousands of Brazilians will go marching with this magnificent Tri Mantra. A day will come. Yes. Terão o dia. Vai chegar o dia em que milhares e milhares de brasileiros vão marchar ao som desse mantra. The energy in a nuclear weapon is amazing, you see. A nuclear weapon, the energy is absolutely amazing. It can, that energy is contained in tiny space, you see that energy, the explosion of the neutrons, the explosion of the atoms within a nuclear bomb is originally in a very confined space, but can envelop the whole a very big area of our earth, you see. Sorry, the last phrase? The fission material, the fission, F-I-S-S-I-O-N, the fission material that is kept separate is in a bomb, is in a very tiny compartment, you know, it's in a very tiny area. But when it explodes, it covers very large areas of the earth, does it not? The atomic bomb I'm talking about, you see, nuclear bomb. Uhum. And então, a energia da arma nuclear, a energia é incrível, é absolutamente incrível. E a energia é contida em um pequeno, muito pequeno espaço. E o material de frição também fica numa área muito pequena, separada. This hours here with the group of Brazilians here in Satsang, even though it is small, you see, it's the same, it's like, it's the fission energy, but this energy in small packets is the reversal of the destructive capacity. As much as it's destructive in one end, it is as much liberating on the other end, you see. So there is destruction and death, etc., and there is life and liberation on the other end in magnificent, and that energy begins small, in small packets, and that's our energy. The total energy does exist within us. It is just a matter of time when it will become very evident for the rest of the world, you know? Então, o nosso grupo de brasileiros aqui, mesmo sendo pequeno, tem a capacidade dessa expansão que é a bomba atômica, que ela é contida num espaço muito pequeno, mas quando ela explode, ela atinge uma grande área do planeta. E o Shuddha está fazendo essa comparação da gente com nós brasileiros com explodindo. É uma questão de tempo da nossa energia explodir. It's a matter of time. It is a matter of time. Yeah. So you see, with this, the energy is the same. The energy is highly, highly liberating, absolutely liberating. Look at our Dada, only one Dada in Vadodara. And now look at our science just spreading magnificently all over the world, you know. Então, a energia é a mesma e ela é muito alta e absolutamente libertadora. Veja, o Dada era só um Dada em Baroda e agora está no mundo todo. Dada Sri says, I only want 5 pure ones, 5 absolutely pure ones, and it will transform this world of ours, you see, 5 pure ones. Ah, e o Dada diz que somente 5 puros vão conseguir transformar o mundo. This is happening. Isso está acontecendo. This is happening. Yes. So Shuddhatma Bhagwan, wonderful. Good to be here with all of you. Some of us... Muito bom estar com vocês. Some of us were your messengers, special messengers from Brazil to carry not only increase, just fill up the energies of our Dada at the Guru Purnima, but return to Brazil and to South America to share, to just share the same energy with their fellow countrymen, you know, and so to all who could come, who could attend, they were energized by the others who could not attend. They would say, may you go and may you bring Dada back to us in our country, you see. Então, esse grupo que conseguiu ir e pegar essa energia, viver essa energia do Guru Purnima, ao voltar para o Brasil, compartilhar e transmitir essa energia para os colegas que não puderam ir. And the next important words are not to search for that energy, not to look for that energy. He just begins by saying, I am that energy. So, I am that energy. Não dizer mais que está à busca dessa energia, mas sim dizer, eu sou essa energia. Right, Maria Cristina? Yes, I am that energy. Certo, Cristina? Eu sou energia. Well, yeah. Cristina is, it's I don't know, that power factory. Yeah, she is. I feel that when she hugs Shuddha, it is like, oh, I want to carry all this energy back to Brazil. Yes, yes. So... Aí quando ele falou que quando a Cristina abraça ele sente, eu quero levar essa energia toda para o Brasil. Not only that, you know, we have over there, Santana came and he came with this energy, the energy. What is this? I can see that. Well, can you see now? Can you see below where my finger is? Because when I try to project there, can you see that energy? Incenso, Cecilia. Eu dei brinde ali para ele. But this is Lord Krishna. Você deu de presente para ele? Yeah, he gave it to me, just handed over. And it is the energy that is associated with absolutely liberating music of his flute. You see, now you see this flute? The flute of Lord Krishna, you see? Ele diz que esse incenso ele tem toda a sintonia com essa flauta que está lá, que tem a ver com Lord Krishna, essa energia do Lord Krishna. Yeah, Lord Krishna's energy he brought and he continues. You see, this Lord Krishna's energy, and Krishna's energy is the energy of love. You see, the love and beauty only. It's just, you know. E a energia de Krishna é a energia de amor e beleza só. So, and of course, these are just fragrance tricks, but, you know. Is it good, the fragrance? Well, it is so precious that I don't want to, I just want to smell it, but I don't want to use it up. It's a special, you know, it's a special present from our dear Santana, so I'm just going to keep it like this. É tão precioso o presente que o Santana deu que ele não quer nem gastar, ele só cheira. Yeah, well, ele não quer ligar, acender o incenso. Yeah. There is also a beautiful Krishna mantra on it. You see, there is a, you know, this is, you know, it's written in Hindi, and it's written in Hindi here. This one here, it's a Krishna mantra. Tem uma poesia, uma oração de Krishna escrita em hindi na embalagem. O Shuddha está encantado. Millions. Know this mantra, and it's you know, conhecem esse mantra. Millions have continued to recite this mantra, and he, you know, we worship him on the stage with our Gnani every time he comes up there. You know, we say, and of course, our second component of our three mantra is part of that. You know. Good, so... E aí, tem milhões ainda recitam esse mantra. E uma parte dele faz parte do nosso trimantra. Yeah. Lord Krishna, in many ways, encompasses the beauty of that which presents in front of us with love, and to not run away from it, to see the Leela of the Prakriti. You see, in other words, Leela of the Prakriti means it is the play, the wondrous play of Prakriti, you see. What's Leela? I didn't understand what's Leela. Leela means play of the Prakriti. It's the beautiful dance of the Prakriti, Leela, you see, the dance of the Prakriti. Leela is the dance of the Prakriti? Yes, yeah. In other words, imagine as, let me explain to you, imagine Denise goes, suddenly is transported. Like the avatar, but suddenly Denise is taken into a world which is absolutely beautiful with all the animals, flowers, and beautiful people just being so happy and dancing all around, you see now. So there is the play of the Prakriti. Your vision has changed. You see, everywhere you see beauty. Everywhere you see just absolute beauty, you see? Então, o Lord Krishna, ele encompassa a beleza que se apresenta na nossa frente. E a lila do Prakruti, que são essa dança da Prakruti, em outras palavras, ele falou, para entender assim, imagine a Denise sendo subtraída e transportada para um mundo absolutamente lindo, bonito, com animais belíssimos, uma vegetação belíssima, e para onde você olha, você vê beleza. And Lord Krishna's message is not to renounce anything, not to give up anything, you see. A mensagem do Lord Krishna não é para renunciar nada. Yeah, not... But to accept and receive as it unfolds in front of us. And you see, so to really appreciate the dance of the Prakriti, the beauty of the Prakriti means that which is, Prakriti means that which is, period. You see, that which is. So, if I ask Denise, hola Denise, what's going on? What's going on? So then you will say, I'm fine. No, well, that's about you. That's about you. I'm not asking about you. I'm saying, tell me what's happening. And you'll say, is it good or bad? So then you'll say, no, it is what it is. It is what it is, you see, that which is. A mensagem do Lord Krishna não é para que a gente restrinja alguma coisa, mas, na verdade, aceitar e receber o que se descortina na sua frente, em frente da Prakruti. E ele falou, o que significa Prakruti? Prakruti é o que é. Então, por exemplo, se você pergunta para Denise... como é que você está? Você não está bem, você não está mal, tá? É o que é, está acontecendo o que tem que acontecer. That is how it is. That is assim what it is. That is assim. What it is. You see, that's what the Lord says. This é o que é. This the Lord says. The Lord says this is how it is. And He is in the eternal one, the awakened eternal one. In the garden, in the bliss garden of the self, the bliss garden of the self, you see. É o que é. O Senhor disse que é o que é. O eterno no jardim abençoado do Senhor. Yeah. Oi, Helena. Oh. Oi, Helena. Shuddhatma Bhagwan. Jai Sachchidananda. Yes, right. It's wonderful to see all these smiling faces, It's except. É tão maravilhoso ver os rostos sorridentes. Yeah, this Mahatmas have attained the kind of natural smile that is not associated with any state of the mind, you see. You see, whatever the mind may be, our smile is beyond the mind. The mind may be upset, the mind may be happy, no, but you know, here we are. See, Maria smiling, you see. Eliane smiling, all of this, you see, Santana smiling, natural smile. A Shuddha está apreciando os nossos sorrisos, que são muito naturais. É um sorriso natural que não está associado de forma alguma a nenhum estado mental. É além do mental. So day by day, Lord Krishna rises within us. We as the self, I am as pure as Lord Krishna. Day by day, Krishna is rising within us. I am the Krishna. Krishna's real meaning is self. Krishna means as capital self, Amapura, you see. There is the other Krishna with the flute. But you see, that is the Krishna that people worship because of what he really was in for the relative world. There it is now. Santana is putting Krishna, you see, right there, you know, you see Lord Krishna, you know, with the flute of liberation, you see. E o dia a dia, o Krishna está crescendo dentro de nós. E daí, o que, que é esse Krishna que está crescendo dentro de nós? É, eu sou alma pura como Lord Krishna. I'm pure soul as Lord Krishna. Yeah. You know, if you study some of the Bhagavad Gita, you know, the Bhagavad, the scriptures about Krishna, it is said that, you know, when he would play his flute, all the gopis, you know, gopis means this flute sound of Krishna was mesmerizing, you see, was so mesmerizing that the gopis means the young women who tended to the cows, you know, would take the cows to the fields to eat grass. You see, all these women, young women who were managing the cows would completely get lost in the sound of his flute, and they would forget what they're supposed to do. They would forget the world. It was that mesmerizing, you see. Wow. Então, se vocês estudarem a Bhagavad Gita, é dito que quando Lord Krishna tocava flauta, as pessoas ficavam, mesmerizavam as pessoas entravam num estado que as gopis, por exemplo, que eram as jovens que cuidavam das vacas, elas esqueciam o que elas estavam fazendo, de tão mesmerizadas que elas ficavam. Yeah. Eu não sei que palavra hipnotizadas. Isso, é. Mas mesmerizados existe em português. É que é melhor usar um sinônimo, né? Eu estava procurando um sinônimo. Yeah, and Eloisa is showing us something, so let me just... Eloisa está mostrando a Bhagavad Gita. Yeah. She's showing Bhagavad Gita. Bhagavad Gita, yes. You see, this is when you... It's now when, you know, this is a essência do Bhagavad Gita traduzido no português. Oh, wow. O nosso ocidente. Wonderful, yes. The Bhagavad Gita translated to Portuguese. Wonderful, yes. Yes, and then you see this, this one here, let me just come back to our gallery. This here, my dear, is, you see, there is, which any one of us now, any Mahatma now reads the Bhagavad Gita, you know, you see amazing beauty in it, you see, begin to see it, because you have affirmed that I I am as pure as Lord Krishna. I am as pure as Lord Jesus. I am as pure as Lord Simandar Swami. You see, I am as pure, you know. So we are not deviating from that purity at all. Outro aqui, ó. O verdadeiro aqui do Mahatma Krishna. There is one that is the excess of Bhagavad Gita, and this one is the full Bhagavad Gita. Oh, fantastic. Yes, we see that. Thank you. That's wonderful. E o Shuddha disse que qualquer Mahatma agora que começar a ter contato com a Bhagavad Gita vai começar a ver muita beleza, porque você percebe que é tão puro como o Lord Krishna, você é tão puro como o Senhor Jesus, você é tão puro como o Lord Simandar. Yes. And the essence, the final essence of Lord of the Gita of Lord Krishna. The Bhagavad Gita is, the Gita is also called the Song of the Lord. You see, the Song of the Lord, and the final essence of the Song of the Lord is to only explain two questions, give answers to two questions. You see, to two fundamental questions: who am I? Who am I? And what is all of this in front of me? That's all. And we get that from our Dada Sri in exactness, you see. Who am I and? What is all this in front of us, in front of me? If you know who you are, you say, then what is all this in front of me? The answer is Denise and her world, or Anam Kobayashi and her world. This is who am I, so Amapura. And this is the world of Tony. This is what it is, you see. So these two answers we receive directly without studying all the chapters of Gita, of the Gita. Então, a essência final da Bhagavad Gita e do Lord Krishna, que é também chamado de música do Senhor. E ela, basicamente, é para responder duas questões fundamentais, que são, que é quem sou eu e o que é isso na minha frente? O que é isso que você vê na sua frente? The other way to put, who am I and what is happening in front of me? Who is running all of these things, you know? Quem sou eu e o que está acontecendo na minha frente? Quem governa tudo isso? You know, this is the essence of the Gita. I have a question. I have a question, Denise. Yeah. Okay. I have a question for Shuddha. Pode falar. Yeah. Hi, Tony. Hi, Shuddha. So the flute of Lord Krishna and the Bhakti and all the chants, sacred chants. The garba and the ragas, are these all part of this elevation of the spirituality towards the Lord? Absolutely, absolutely, yes. And every human being, not only for those as part of the land of India, but all over the world, you know, wherever, every effort of a human being to every prayer of a human being in any part of the world is directed towards towards the Lord, with the Lord, whatever he considers that Lord God to be, but it is directed towards the higher view, the higher source, you know. And the blessed ones are the ones who know exactly where that Lord is. The blessed ones know where that Lord is. You see, the Lord is inside, within me, you see. And I need to go inside. I need to, you know, and knowingly or unknowingly, we are all going inside, connecting inside, you see. That's the bhakti, to connect with the Lord in, is bhakti. First we connect with the Lord outside, in a church, in a mosque, in a temple, etc. And then as we rise higher, we come not only to the final answer as to where the Lord is, but ultimately we begin to worship our own Lord. You know, Dada Bhagwan na asim jai jaikar ho, you see, our own Lord within. Você traduz, Tony? Eu perguntei ao Shuddha se a flauta do Senhor Krishna, se o Bhakti e o que está escrito por trás do que as pessoas cantam, a dança e a música da Índia, ragas, se está tudo conectado. Ele disse que sim, e que não só a Índia, mas o mundo inteiro, no esforço dos seres humanos, quando fazem suas preces, quando fazem seus cantos, e isso é direcionado para o Senhor, e não é o Senhor, é o Senhor do lado de fora quando vamos ao templo, mas ultimamente é o Senhor internamente dentro de nós. E no Bhakti a gente conecta com a parte externa e automaticamente, quando cantamos e participamos do Bhakti, que nós nos elevamos e chegamos ao ponto de nos elevar ao Senhor e Dada Bhagwan asim jai jaikar. Yeah, when it comes to Dada Bhagwan asim jai jaikar, and I've already shared with you the July Dada Vani of this year, which is devoted entirely to Dada Bhagwan asim jai jaikar, you see, and in so many ways explains this bhakti. This bhakti means to move. Bhakti, the other's definition of bhakti is to come nearer and nearer, to approach nearer and nearer. You see, so come closer and come closer and come closer and come closer and come closer. Closer to Dada. No, to self, yourself. To the self. See? Yes. You see, to Dada, of course, Dada Bhagwan is inside. So you come close, to come closer, to come closer. That is why no external evidence is necessary for this bhakti, this worship, you see. You can... everywhere it is an inner movement, where the movement is from Denise, from Hoberon, from Santana to the Amapura inside. Nothing is needed outside. Outside you may be very healthy and strong, or you may be lying in a hospital in a bed. It doesn't really matter. The bhakti continues, you see. The bhakti happens, you see. Bhakti happens. Então, quando se trata de Dada, o Bhakti é devotado totalmente a Dada Bhagwan. O Dada Bhagwan, assim, J.J. Karhu, é devotado totalmente a Dada. E é para chegar cada vez mais perto do ser. E é por isso que nenhuma evidência externa é necessária. Quando o momento é da Denise, é do Roberon, o Bhakti vai continuando, independente se a Denise e o Roberon Santana estão bem de saúde, não estão bem, estão felizes. Então, não, o Bhakti continua independente de qualquer coisa. Yeah. That rhythm... There is, in Gujarati we call it akhand. Akhand means unbroken, uninterrupted. Akhand. Akhand. Kirtan means to chant. So, we are uninterrupted chant of, Dada Bhagwan asim jai jaikar ho. In whatever melody, whatever rhythm, or even if you don't know how to sing, if you can just Read the words, Dada Bhagwan na asim jajikar ho. This means you are directly connected inside, and the continuity of it begins after 8 minutes of singing or reciting. After 8 minutes it begins, see. It begins even earlier sometimes. It depends on, you know, what's happening outside. But just give yourself that much time, 8 minutes. Então, tem um canto inquebrável, assim, ininterrupto, né? E se você simplesmente não canta, você recita, você lê, você faz o contato imediatamente. Imediatamente, após 8 minutos. Tem pessoas que conseguem fazer esse contato antes dos 8 minutos. E depende do que está acontecendo externamente. So it is, you know, have you heard it, this term? It's called Swarup. Swarup Kirtan Bhakti. You see, it is, in other words, it is of the self. You are now going inside and, you know, lighting up, you know, everything you want. You want the fragrance, you light up a fragrance. You want to light up a lamp, you want to, you know, you want to offer a flower, whatever you want to do. You want to offer love, to who? To your own self, to your own eternal self. You are not, there is nobody out there except you only, you see. There is no one out there except you only, you see. In this group, there is no one out there except I only. I am in Santana, I am in Maria, I am in Cecilia, I am in Marcia, I am in Nidhi, and then there is a Nidhi and Eliane and Cecilia, that kind of is forgotten. It's on one side, it remains on one side, you see. Dada Bhagwan na asim jai jaikar ho, you see. So this Swarup Kirtan Bhakti begins by just even 2 or 3 or 4 Mahatmas getting together and one by one leading. One person sings, Dada Bhagwan na asim jai jaikar ho. And then in the same way, the other three sing that. Again, she sings the first line. So, and the other three follow. And then after 5-10 minutes, the other one takes over and the other one. Go around in circles, you see. Beautiful. Mm. Então, isso tem uma palavra em Gujarati que é Swarup, né? Então, o Kirtan Bhakti é do ser. Ele vai agora para dentro e você quer oferecer o que você quiser, a flor, um aroma, mas não tem ninguém fora, exceto o eu, né? Eu interno, eu dentro. Então, eu dentro da Márcia, eu dentro do Santana. Então, as necessidades, as coisas, elas ficam todas separadas. Sim. E aí ele sugeriu um bhakti, por exemplo, com 3 pessoas, e aí um lidera e ele canta Dada Bhagwan, assim, J.J. Karho, aí em seguida todos os 3 cantam juntos Dada Bhagwan, assim, J.J. Karho. Faz isso por um tempo, daí outra pessoa começa a liderar e aí vai fazendo em círculos o bhakti. Mm-hmm. So, say you take a group of 5 or 6 little children from Sao Paulo, little children who are playing, but you know, who are disturbed because what the adults are doing around them, you know, and if they sit in a circle and they sing with you, you teach them Dada Bhagwan na asim jai jaikar ho. And they sing, they follow within no time, faster than a human being, adult human being, a child begins to love it because the child does not use the intellect to block it. And from inside, the nectar of immortality in the child begins to drop. There is the nectar, there is the sweet nectar of immortality. The child comes home faster than the adult does. It's such a beautiful way to really kind of calm a child. Então, fazer um grupo de 5, 6 pessoas, com as crianças juntos, sentar em círculo e cantando com eles. E as crianças vão amar, porque a criança, ela não usa o intelecto, ela tem a sensação de que ela está voltando para casa. É muito lindo ver isso. Yes, because you see, the thing that is right in this world, anything that is right in this world, it is received through the heart. It is received through the heart, and that which is rejected. Everything that is written in. Anything that is right in this world. Right means. Right, true, correct. True, okay. True in this world. It is received through the heart. You see, it doesn't require the intellect. You know, the soul in the other human being receives it. You see, it is received through the heart. The intellect is the one that rejects all of this, you see. So the intellect is developed in adults, but in children, it's so easy. They love it. You can see the result immediately, you know. The mother teaches the child to sing Dada Bhagwan Nasim Jirikar Ho. Within no time, the child is absolutely quiet, you see. Então, qualquer coisa que está correta, que é verdadeira, ela não requer intelecto. Ela vai diretamente para a alma. E o outro recebe imediatamente. E nas crianças, então, que não usam intelecto, você vê o resultado imediatamente. É muito bonito. Yes, you see, all of this is beautifully explained by Dada Sri in his own words. You see, Dada Sri in his own words in this Dadavani of July. Okay. Então tudo isso é lindamente explicado pelas palavras do Dada nessa Dadavani de julho. A gente já está traduzindo aqui para o português, viu? Yeah, so you know. So you say any one of you in Brazil now happen to visit a church, which you would do because there's a church and, you know, you go there, you know, what is your bhakti like? You see, now the question, the answer is very simple. Do the darshan at 2 levels, you see. Birna or Maria is sitting in front of Lord Jesus, and Maria is, you know, doing what she does in front of Mother Mary, etc. But you inside have to affirm this, that my Lord, I am as pure as you are, and grant me the energies to see the world with my own eyes, which are the eyes of the Lord that I am. You and I have received the eyes of the Lord. We are no longer using the eyes of Cecilia and Elena. You see, that is the old eyes. You know, the new eyes are the eyes of the Lord. Se vocês forem visitar uma igreja, vocês podem ir, vocês estão no Brasil e é natural, façam o que vocês costumam fazer normalmente, mas façam o darshan em 2 níveis. Então, você se senta na frente, a Maria ou a Berna, se sentam na frente do Senhor Jesus, da Nossa Senhora, mas e façam o darshan, mas internamente fale, Senhor, eu sou tão puro como você. Me dê energia para ver o mundo com esses novos olhos, com os olhos do Senhor. You can even tell the Lord further, my Lord, I really do not want anything. I have everything. I am aware of what Santana wants or Elena wants, but I am not begging for anything. All I have come here is to do your darshan through your eyes, Y capital eyes, you see. Hmm? I don't want nada, nothing, but I want to see the world with your eyes. Is that so? That's right. And you can say, yeah, I know what Denise wants, but I'm not concerned about it. Yeah. Então, aí você vai falar, meu senhor, eu não quero nada, eu tenho tudo nessa sua oração na igreja. Mas eu estou consciente do que a Denise, a Cecília querem, mas eu quero apenas esse olhar puro, eu tenho tudo. Dada has gone much farther beyond just this prayer, he has said. You know, he gives it to us exactly in his Agnas. He says, employ the language of the Lord. You know, I have given you the language of the Lord, you see. Dada falou que aplique a linguagem do Senhor. Eu dei para vocês a linguagem do Senhor. Language of the Lord. What is the language of the Lord, Denise? E qual que é a linguagem do Senhor? What is the language, the language of the Lord? Yeah, what is the language of the Lord? I think the language of the Lord is pure love. Okay, well, the language of the Lord is to see the Amapura and to see the relative of the Amapura, you see. So the real and the relative is the language of the Lord. Agna 1 and Agna 2. Então, Shuddha perguntou para mim qual que é a linguagem do Senhor. E eu falei que a linguagem do Senhor era o amor puro. E ele disse que a linguagem do Senhor também é ver o real e ver o relativo, que é Agna 1 e Agna 2. Yeah. That will lead to love. Isto vai levar ao amor. Yeah, because, you know, that love that you're talking about, Denise, is the result of using this language of the Lord, you see. Porque o amor que a Denise falou é o resultado de usar essa linguagem. Yeah, that love. Do Senhor. That love arises. That is the only way the love of the Lord can arise. You see, in 2024, that is the only way the love of the Lord can arise. Yes. Então, usar essa linguagem é a única forma para conseguir fazer surgir esse amor. I'm here. Oh, okay. Yeah, right. I just those who met Lord Jesus, those who met Lord Mahavir, those who met Gnani Purush Dada Sri, they were directly graced by the direct words of the Lord. You see, the direct words of the Lord. They were directly graced, eternally blessed, you see. Então, aqueles que encontraram o Senhor Jesus, aqueles que encontraram o Senhor Mahavir, o Dada Sri, eles receberam a palavra diretamente do Senhor. And knowing that everybody could not meet him directly, like you and I are meeting here on Zoom, you see, or live, like when we met in Guru Purnima. He found this very special Akram way in which he says, now I give you these agnas, and not only that, now when he was leaving, when his direct presence was about to end, you see, direct presence, when he was leaving this world, our Dada says, from now on, I'm going to sit inside you. I am going to take a permanent place inside you, so that every time you apply any of my agnas, I will be present. Every time you say my name, I will be present. Every time you say Dada Bhagwan, same Jajikar ho, I will be present. I will be present for you. I am directly present. Então, e sabendo que nem todo mundo poderia estar com a presença deles, da forma que essas pessoas estavam, ele encontrou esse caminho especial de Akram. E o Dada, quando estava deixando esse mundo, ele falou que ele estaria presente a cada momento que nós o chamássemos, a cada momento que estivéssemos usando suas Agnas. Yeah. So, one final thing about this Dada Bhagwan, Sim Jajikar ho, you see. And there is a lot, but I just want to share one more thing. You see, even if, say, you want to sing it, say you want to say it, you know, you want to sing it, but if you cannot say it, if you want to sing it, you want to say it, but if you cannot sing it, it is because now your demerit karma is unfolding, you see. You can only sing this Dada Bhagwan Sim Jijikar ho when your good karma is opening up. So this is, recognize this, you see. It is not, you know, because this time that you say Dada Bhagwan na Sim Jijikar ho, when you say whatever way you sing it, now when that time that comes in, that is spent in the worship of your own self, requires the unfolding of very good merit karma. Otherwise, it will not happen. It will not happen. Então, uma coisa, ele diz, uma coisa final sobre o Bhakti. Tem muita coisa para ser dita sobre o Bhakti, mas uma coisa que ele diz agora é quando você quer cantar ou quer recitar, e de repente você não consegue cantar, é por causa do seu karma de demérito que está te bloqueando. Porque esse momento, quando você está cantando, nesse momento, quando você está fazendo você está fazendo uma devoção para o seu eu maior, para o seu ser. Que foi, Cecília? Yeah, so all right, so yeah, so Cecilia, my dear, I want you to. She's smiling so beautifully. Ela está com um sorriso tão lindo. I think Cecilia loves Bhakti. Eu acho que a Cecilia ama Bhakti. Yeah, so Cecilia, just for the next 2 minutes, just sing Dada Bhagwan Sim Jijikar ho. Forget that you are singing. Make Cecilia sing. You inside begin by saying, Cecilia, sing Dada Bhagwan Sim Jijikar ho, and you just watch her. Ele está pedindo para Cecília cantar o Dada Bhagwan Sim Jijikar ho, mas para ela ver a Cecília cantando. Então é a Cecília que tem que cantar e ela tem que observar a Cecília cantando. Do not become the singer. Por 2 minutos. Yeah, and do not become the singer. Let the words just come out. Não se torne o cantor. Deixe a música sair. Okay. Dada Bhagwan na Sim Jijikar ho, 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 Dada Bhagwan acima de Checareho, Dada Bhagwanina, acima de Checareho, Dada Bhagwanina, acima de Checareho, Dada Bhagwanina, acima de Jekareho, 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 Dada Bhagwanina, acima de Jekareho. Beautiful. This is the meditation of and as the self, yes. This is a meditação como e do ser. Yeah, all the negative internal things of the mind get cleared because all the energies and the attention is towards the Lord itself, The world gets forgotten. Então, toda a negatividade da mente é limpa com Bhakti, porque o foco é todo no Senhor, no Deus. And it's only when the mind quietens down that the energies can be used constructively. You see, the energies of the self can be used constructively. So, então, é somente quando a mente aquieta e a energia pode ser usada de uma forma construtiva. Yeah, if the mind is disturbed, a lot of things have happened, you know, you cannot read the Charan Vedi or, you know, you cannot read anything of Dada beautifully. So, first 5 or 10 minutes, you know, just sit and, you know, begin with this. Also, if you are in your live satsangs, you know, before people come, as they're coming, you know, let there be Dada Bhagwan, Asim Jejekarho, one by one, being sung. Now, this begins the foundation for a beautiful satsang, you see. And then you begin with the 3 mantra and the usual things that you do in the satsang. But this is critical. It is critical to settle the mind. You know, you don't have to do anything to settle the mind. You just have to go towards the self only. Go towards the self with Dada Bhagwan, Asim Jejekarho, see? Então, quando a mente está atrapalhando, você não consegue ler o Charan Vedi direito, e aí ele dá a sugestão da gente fazer esse Bhakti, fazer o Dada Bhagwan, Asim Jejekarho, antes das nossas satsangs presenciais, antes da gente for fazer satsang, assistir uma satsang. E aí, depois, aí a gente faz o trimantra e pode fazer o que a gente tinha programado fazer. Porque aí a mente aquieta e assenta a mente. See, Dada Sri says, I have made it's such that I have arisen Dada Bhagwan within you. I have manifested Dada Bhagwan within you through the Gnan Vidhi. The Eternal One is awakened now, you see. And so you don't need to go anywhere to do this worship, you see. You don't need to run in different places, all the holy places. If it happens, this is fine. But if it doesn't happen, The holy place, the holiest, the most sacred place of worship is now exists within you, Maria, you, Michelle, you, Marcia, you, Saveni. The holiest of holy place is where you are, you see, where you are, where you exist. Dada Bhagwan has arisen within, you see. O Dada diz, eu tenho feito, eu fiz surgir e materializar dentro de vocês, eu fiz Dada surgir dentro de vocês, dentro de cada um. E você não precisa em lugar algum para fazer devoção, você não precisa em um lugar sagrado para fazer devoção. O local sagrado é onde você está, aonde você existe, porque o Dada, ele surgiu já internamente, ele já surgiu internamente. You know, the young girls, teenage girls and boys in Brazil do so much to learn, you know, and copy the Brazilian pop stars, you see, pop singers. Copiam? I didn't understand. Our younger... Yeah, yeah. The young generation in Brazil or the young generation in India or in USA, they all are copying or they're trying to learn the pop songs, you know, the hit songs, the popular songs on the stage, you know, that you understand? They try to learn, they imitate that, they repeat it again and again, right? If only they are introduced to these this line of Dada Bhagwan. Doesn't mean they stop singing the popular songs, but this one makes all the difference. This one line makes all the difference. They can do both. They can do both. You know, they love a popular tune. They can sing Dada Bhagwan na simji jekar ho in that popular tune, you see. Então, as meninas e os meninos do mundo todo, não só do Brasil, da Índia, eles estão tentando aprender e imitar essas músicas, esses cantores populares, e eles ficam cantando e cantando, repetindo essas músicas, que ao menos eles fossem introduzidos a esse Dada Bhagwan assim, JJK, seria maravilhoso. Eles podem continuar com a música popular e tudo, mas que tenham ambos, né? Yeah, yes, it's right now. Just before I came, I was, and there is a revolution that is happening here in the United States where, you know, Kamala Harris is now joining the popular singer Beyonce, and they are both now moving. That same energy is moving towards the good for everyone. You see, the energy of the song now gets subtly diverted from just a pop hit to the welfare of so many others, you see. I didn't understand, Shuddhatma. The music is changing. Ele diz que está tendo uma revolução nos Estados Unidos, que a Kamala se conectou com a Beyoncé e a energia da música está mudando de uma forma que eu não consegui entender. Yeah, the energy. I didn't understand the change of the energy. The change of the energy is for the public good, for the good and the welfare of the world, which preserves individual liberties, you see, the individual liberties, you see. So Beyoncé is, of course, world famous, but, you know, now she recognizes that she is kind of pulled in by the energy of Kamala Harris. Towards the higher good, towards the benefit of all, not what's in it for me only. How much money am I going to make out of this, you see? E aí, essa energia dessa música da Beyoncé, associada com a Kamala, ela está indo, essa energia está sendo dirigida para um processo de liberdade, para um bem comum, não só para eu ganhar dinheiro, mas para algo maior. It's happening right now in Atlanta as she's speaking, you see, but I just kind of watched a little bit of it and I said, gee, this is beautiful, you know, this is no longer, you know, let anything that involves other human beings, anything that involves the welfare of all is naturally beautiful, and anything that is highly selfish is highly hurtful, you see. Então, tudo que ele estava assistindo na TV há pouco e ele ficou encantado, que até é muito bonito. Então, tudo que é feito com a intenção de um bem de muitas pessoas, de um bem comum, sem egoísmo, é muito bonito. E tudo que é feito para si próprio, com egoísmo, fere, né? Não tem a mesma beleza. Yeah. This is not to show any particular political views. This is to kind of see a phenomenon that is happening in terms of world peace and harmony in the world. You know, this, you know. Não tem a ver com posição política, né? Tem a ver com o bem-estar, com a paz no mundo. Huh? Yeah. You see, if you hear one human being say me and I and only highly focused towards a narcissistic view in, you know, versus one who represents a vision for everyone, you see, there is, you know, you can clearly understand where the heart will be attracted. The heart will be attracted for that which is for the good, not for the hurtful, you see. That is the nature of the soul. Every soul is by nature blissful, you see. Então, tudo que é meu, eu, não atrai. E tudo que é... Oh, meu Deus, me ajuda, Cecília. E tudo que é para o bem comum, para a paz, atrai o coração, atrai a alma. A alma, ela vai nessa direção. Me corrija, Tony e Cecília, que agora me deu um branco ali. Mas acho que foi isso. Hey, Tony, you want to say something, my friend? You're part I'm of this. I'm asking for Tony and Cecilia to help me if I miss something. For Mahatmas don't lose anything, you know. No, this is all in, you know. Look, there is a lot of violence and fear in this world going on. You know, this world is getting increasingly violent, you know, around us, and what we need to energize through our vision, the awakened ones of Dada, is that we represent bliss and the potential for bliss existence within all human beings, you know, move in the direction of that which is truly beautiful and natural. By nature, we human beings, every soul yearns to be free and be peaceful. By nature, every human being is free and peaceful. He doesn't know his nature. The human being who is in pain does not know his real nature, you see. Então, isso é isso, né? Tem muita violência e essa violência tem aumentado muito. E nós precisamos energizar com a nossa visão e nos mover na direção do que é natural, do que é belo, do que é pacífico. And it is beautiful to be part of this group that spreads the nuclear energy of bliss in this world. E é bonito, é muito bonito ser parte desse grupo que espalha essa energia nuclear de paz. And it begins with this. It begins with, Hey Vitrak Prabhu, oh Lord, may the world worship your exact address. May the world come to exist. May the world come to worship and to experience your exact location. E aí isso começa com essa oração, que o mundo consiga chegar e fazer essa devoção aonde ele realmente deve estar. Yeah. The world where there is no my, there is no yours. My religion, your religion. You see? Um mundo onde não tem meu, onde tem minha religião, sua religião. My religious books and your religious books, you see? Mm-hmm. You know, minha religião, sua religião. You know, the more you divide, the more it divides. The more you cut pieces, the more it becomes pieces. You see this, and it amidst all of that, we have now has arisen the Sangameshwar Bhagwan. Sangameshwar Bhagwan means the God of all, where all. Sangameshwar, I never heard Sangameshwar. Sangameshwar means where all. That means every religion accepts that one. the Bhagwan that every religion accepts. That's the Amapura, you see. Então, quanto mais você divide, mais pedaços surgem. Agora surgiu o Sangameshwar. Okay. Que é onde todas as religiões aceitam. Todas as religiões estão juntas. So Ishvara, Sang means confluence, you see, the confluence of all gods. E o Sang significa, Sang, a confluência de todos os deuses. Yeah, Ishvara is the other name for God in Sanskrit, Ishvara, you see. So Ishvara é outro nome para Deus. And so then when you join the word Ishvara with Sang, so it becomes Sangameshwar, you see, Sangameshwar. E aí quando você junta essas palavras, fica Sangameshwar. Yeah, so beautiful. Yeah, right. Shuddha has written a song on this. I will just sing you the first line only. O Shuddha fez uma música sobre isso, ele vai cantar a primeira linha. It starts with Meshwar Tara Koti Ne. Okay, I'm just going to give you the first line, first two lines. It just says. Ele está dando as duas primeiras linhas. It runs like this: Sangameshwar Tara Paglan Koti Koti Ne Uddhar She Tari Jhalak noje pyasi che, tari ek jhalak noje pyasi che, tene pan saathe lai leshe Sangameshwar tara pagla. Yeah, Sachchidananda. And yeah, it's saying, it says, oh, you know, this Lord of where all the Lords come together. Everybody who says, I am God, I am God, I am your God. That final God, all of those rivers merged into Dada Sri, Gnani Purush Dada Sri in 1958. You see, and there arose the Lord of all Lords, where all Lords come together. See, and the lines that were written is that, O Sangameshwar, your footprints will give light to generations and generations, billions of people, you see, will lift them up into liberation, you see. This, your light, it's this light that has arisen in 1958, will liberate millions, generations of millions and millions, you see. And furthermore, second line is Tari ek jhalak noje pyasiche. You're the one who yearns for just a flash of you. The one who is hungry for just a flash of you, a flash vision of you. Even that one will be liberated. You know, the one who says deep down inside after a lifetime after lifetime or lifetime of suffering says, I hope, my Lord, I want freedom. And that one also will be taken on and get liberated, you see. So, okay, Shuddhatma Bhagwan, there is a video on it. I will later on, remind me, I will share it with your Go group, huh? Okay. I'll send it to então, Tony and Denise. Ok. Então, ele falou que quanto mais você devia... Ah, tá, isso aqui eu já li. Aí, ele começou a falar da música, né? Então, este senhor, quando todos os senhores se juntam, todos os rios se juntam em Dada Sri, quando todos os senhores se juntam e suas pegadas de luz, as gerações e gerações, essa luz que surgiu em 1958. E aquele que está com fome de somente um flash de você, Senhor, eu quero a libertação. E a música vai por aí, ele tem um vídeo e vai compartilhar, vai mandar para o Tony compartilhar com o pessoal. Mm-hmm. That you spoke a lot, so I have to write and read out. Yeah, it's it's just I'm taken back to March of 2006. You see, Niruma had just left. You see, March of 2006. March 19th, 2006, Niruma, we gave her the final send-off, you see. Our Niruma was cremated, you know, in the Samadhi on March, you know, sometime in March of 2006, you see. E a Niruma foi cremada em março de 2006, em algum momento. And then this song was written at that time, you see. E essa música foi escrita naquele momento. As Niruma was still, as everybody was still coming to do the darshan of Niruma at Vatsalya, you see, Niruma's body was on ice, you know, in a special cabinet. Everybody was coming, thousands and thousands of people coming to do her darshan, final darshan, you see. This song lines were growing inside Shuddha, and then the song became ready for the first satsang of our Pujya Shri at the gigantic hall, you know. So, so I gave the words to him, and then I sang that at that time. Yes. Então, quando a Niruma faleceu, o corpo dela foi velado em Vatsalya, né, que é a casa do Gnani. Eles colocaram gelo e milhares de pessoas foram fazer o último darshan dela. E conforme tudo isso, essa cerimônia toda ia acontecendo, as palavras dessa música foram, dessa canção, foram vindo para o Shuddha. E aí, quando Pujya Shri deu a primeira satsang no Dada Nagar Hall, ele passou as letras para o Pujya Shri e cantou para ele. Yeah, you know, if... And you might be able to access it if you just Google these words. But anyway, this, sometimes I look back at those words and I say, where are these words coming from, you know? E às vezes ele olha para trás e presta atenção e fala, mas de onde essas palavras vieram? But they do come, they exist within us. We have brought those with us. We have brought something magnificent with us, and in the energy of the self now, they blossom within each one of us, within a Denise, within a Tony, within an Elena, everyone, you see. This new energy gives a spark. It just touches it and some beautiful things arise. Huh? Então, essas palavras, elas existem dentro de nós. Nós trouxemos coisas magníficas que desabrocham dentro de cada um de nós, com essa energia do ser. Yeah, yeah. It simply begins by the first sentence that we utter in the Pratavidi early morning, that, oh my Lord, after we say, after we do namaskars to Lord Simandar and our Vatsali Murti Dada Bhagwan inside, we say that through this mind, through this body, and through these words, let no one be hurt today. That is a fantastic catalyst. That one is a fantastic catalyst for beautiful things to arise, you see. Então, essas sentenças do Pratavidi, essas orações que a gente faz lá pela manhã, que através dessa mente, fala e corpo, que ninguém seja ferido, ela catalisa muita energia, ela atrai, ela junta muita energia. So, Shuddhatma Bhagwan, let's take a break for about 5 minutes. Huh? We need to come back to our session of that we've been going every week, So, okay. Yes, yeah. Então, intervalinho de 5 minutos para a gente voltar para a leitura do material que está sendo. Yeah, but when we come back, we will spend a little time trying to kind of give space to anybody who is energized to say or share something. Então, e ele, assim, quando voltar, vai ter um espaço para alguém que queira compartilhar ou falar alguma coisa. Ok? Ok, Shuddha. Thank you. Thank you. Okay, can you hear me? Yes, yes. Okay, good. All right, so we return now to, and we continue with our next session that we, this is session number 73, continuing with the illusion of proximity, you see. Então, essa é a nossa sessão 73 e nós vamos continuar com a ilusão da proximidade. Yeah. It is so close to us that it believes it, that it feels as if it is happening to me, you see. Então, é tão perto que a gente acha que está acontecendo comigo. Yeah, this, proximidade é tão grande. This Denise speaking, Denise translating, Shuddha speaking, Shuddha reading, you see, is so close to the self. It is so close to me that it makes me feel that I am doing it. E a Denise traduzindo, o Shuddha falando, o Shuddha lendo, é tão perto de mim, é tão perto que me faz sentir que eu estou fazendo. It's so close, you see, and we have talked about the Neovah, the fog that envelops the belief. Neovah. Yeah, Neovah is the fog. Yeah, right. Tony, say it. Anna Maria, please tell her what the Neovah is, right? Never. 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 Sorry. Never. Huh? What happens when the fog envelops you, Denise? O que que acontece quando o fog e a neblina te envelopa? You can't see very well. Você não consegue enxergar. Yes. You can't see from a distance. Você não consegue enxergar longe, né? And what happens when the fog clears away? E o que acontece quando o fog vai embora e you have a clear vision? Aí and, você tem uma visão clara. And what happens if you are high up on a mountain and the fog clears away? E o que acontece se você sobe numa montanha e o fog se vai embora, limpa? You will have a very big view. Yes, você vai ter uma visão muito ampla em cima de uma montanha. O que acontece se você sobe num monte? You can see far away. You see, you can see see the river going like a serpent at the bottom, and you can see the cities, and you know you can see everything far away. E aí, o que que acontece? Você vai conseguir ver muito longe. Você vai conseguir ver o rio embaixo no vale seguindo. And what happens when the fog is so thick that very thick around you? What happens then? E o que acontece quando a neblina é tão densa que ela está toda em volta de você? You can't see. Você não consegue ver. That's exactly the description of the veil, the avaran. You see, that is the veil. And that is. Isso é a exata descrição do que é o véu. Yes, that is the veil. You see, that is the veil. É o véu. Veil. Dada has removed that veil. Dada removeu esse véu. Yeah, that is called veil or the avaran over darshan. You see, the darshan, you see. Avaran or veil over darshan. Oh, I didn't understand. Veil over darshan. Veil. Ah, you just o véu sobre darshan. É, o véu sobre o darshan. Você não consegue ver, né? You can't see. Yes, so it is called a darshan avaran iya karma. You see, in darshan avaraniya karma. In other words, you say it, you know, in the Gyanvidhi, in the very early stages of Gyanvidhi, Hum darshanavaranīya karmati mukta evo shuddhatma. Mukta means free. And so I am such a pure soul that is absolutely free from the veil that covers my vision. The veil that covers my vision. Darshan avaraniya. Darshan avaraniya. That which veils my vision. Hmm? Então, é dito no Gyanvidhi essa frase, né? E essa coisa de você não conseguir enxergar é o Darshan Avaran Mukta. E aí, durante o Gyanvidhi, fala, eu sou alma pura, completamente livre, absolutamente livre desses véus. Darshanavraniyagara karmati mukta evo shuddhatma chu. I'm such a pure soul that is absolutely free from this neva and sou all alma pura absolutamente livre de toda essa névoa. Yeah, you see, and so we have attained absolute vision, you know, 100%. Our vision has been cleared. Our vision has been cleared. Nós atingimos a visão absoluta, a visão totalmente clara. Yeah, so totalmente clara. Supposing Denise is confused and troubled, then how do you... Olha que a Denise está confusa e com problemas. Yeah, right, so how do you remove that confusion, Denise? Como que você remove essa confusão, Denise? Sorry, it's the Siri started talking here. And I need to sit in the self-seat. Yes, and then... Make the separation. Para conseguir... Sair dessa confusão, eu tenho que sentir a separação e sentar no assento da alma pura. So, Amapura and this is relative. You have to use both. Ah, e aí tenho que usar os dois, né? Eu sou alma pura e isso é relativo. What are these two called? What are these two? What? These two. Yes. These two represents your feet in the fog, in the Neovah. You see, you know. The fog is completely covered up, covering you up. You can't see anything, but your feet are on solid grounds of the Amapura. Amapura feet, you see? Então, mesmo que você não consiga ver nada, seus pés estão no chão sólido da Amapura. Right, Michelle, you understand? Understands. Entendeu, Maria, Michelle? You understand, Maria? Yes. Maria, entendeu? Maria, entendeu? You understand this? Avaran, you understand the veil? You understand? Avaran, você entendeu o véu? I can't wait to see you giving satsang in Portuguese. Each time you speak more, you understand a lot already. But it's amazing. Yeah. Now, this I learned this word from you. Never. Never. I'm still never. No, you know, never may be light. Like the cloud is light on the mountain. If it's a light cloud, it's thin. Or the cloud could be so dense. You see, so dense, right? You see? What difference does it make, Denise? It is... The difference is between it that... in the dense one, I can't see far from me. And the light one, I can see a little more. Então, ele perguntou, Não, você estando no pico da montanha, com uma nuvenzinha leve, e você estando em cima da montanha com uma névoa densa. Então, qual que é a diferença? Daí eu falei que, para mim, a diferença é que com a névoa densa eu não consigo ver quase nada, né? E com a névoa mais sutil, mais leve, eu consigo ver um pouco de distância. Yeah, but you described that effect on Denise. I want to know what difference does it make to you, the Amapura? Make no difference. And why? Why does it make no difference? Because I'm pure soul. I have the pure vision. Because you have got the two solid feet on the ground. Because your feet are on the ground. Are you going to fall off the mountain or, the hill? Let me translate. Então, ele perguntou, daí ele falou, não, quem está tendo essa visão é a Denise. Você mesmo. Qual a diferença? O que diferença faz para você? Eu falei, para mim não faz diferença nenhuma, porque eu sou alma pura. E ele falou, você está com os pés no chão sólido da alma pura. This is very, very important. No matter what. Isso é muito importante. No, by human beings get disturbed by the newa. Oh, what's going to happen? Oh, this bad news. What's going to happen? You see, nothing is going to happen. For nothing happens to you. You need to be in your steady, solid feet of Agna 2-1, Agna 2-1, Agna 2-1. Nothing can disturb you. Os seres humanos normalmente ficam preocupados. Nossa, o que vai acontecer? Nossa, mas eu não estou conseguindo ver. E nós, para nós, não acontece nada, porque a gente está com os pés nesse chão sólido da alma pura e a gente está com essa consciência de eu sou alma pura, e isso é relativo. Yeah. The other name for Neovah, in Dada's words, is called, and we discussed it in the last satsang, this is important. Shuddha keeps coming back to you because you see it. The fog is all around. It is called Lepai Manbao. In other words, Lepai Manbao means it feels as if it is happening to me. You will say, Denise will say, what do you mean it's not happening to me? It is not happening to you. Yes, it is happening to me. Now, you are in the cloud. You see, now you're in the cloud. You're not aware of your feet. If you're not aware of your solid feet, you're not aware. Então, um outro nome para essa névoa é a palavra que Dada fala, que é Lepai Manbao. E aí você fala, não, isso está acontecendo comigo, isso está acontecendo... Não, quando você fala isso é porque você não está no chão sólido da alma pura. And you see, this Lepai Manbao is like the sticky stuff, you see. So it tends to stick, this is not just like it's a sticky cloud. In other words... É uma nuvem grudenta, você acha que está acontecendo com você. It is so intense, it's so close that it feels as if it is happening to you. So Dada says sometimes even... We means Dada Sri gets affected, but we will not accept that it is happening to me. You see, Dada said the difference between Dada is Dada will never accept that it is happening to me. Dada will say it is just a neova. It is not happening to me. You see? Então, às vezes a névoa é tão intensa que parece que está acontecendo comigo. E o Dada diz que, às vezes, para ele também vinham coisas muito intensas, mas ele nunca aceitou que estivesse acontecendo com ele. Olá, Silvana. Silvana, are you now understanding the Neovah, Silvana? Silvana, você está entendendo agora a névoa? Oh, Silvana is busy, so let us pick somebody else who I don't see. Então, a Silvana está ocupada, vamos falar com outra pessoa. Okay. Ian, you understand the Neovah, Ian? Ian, você está entendendo a névoa? Okay. Ian usually is in moving yes. from studying place. Yes, right. Okay. All right. Okay. Good. That's all right. I think all the others here are completely, they have been in the fog so long that now they can see with clarity. E todos aqui, Ian is answering, yes, I understand. Todos aqui ficaram numa névoa por tanto tempo que agora estão conseguindo ver mesmo tudo. All right. Okay, boy, we got only 15 minutes. Let's see. Now I've moved with the next heading. Just next então heading. Vamos para o próximo título. Yeah, it's on page 73 Gujarati, okay? This is the next Página heading. 73 de Gujarati. This heading is keep seeing and make... Denise, você viu que o Ian respondeu? Sim, compreendo. Eu acho que ele está sempre... O Ian não pode falar normalmente, porque ou ele está em aula, ou ele está a caminho de volta para casa, e eu passei a resposta dele para o Shuddha. Eu falei para o Shuddha que ele compreende. What did she say? She's asking if I told you about Ian, the answer that Ian said. Yes, right. Yeah, I got that. Okay, yeah. Right, all these Mahatmas, you know, the very presence is enough. This is the satsang of Dada, which is being facilitated by the group in Brazil. There is no door here. There is only the love-filled words of Dada here. Então, aqui nessa satsang é tão, tão maravilhosa que são palavras. Ai, não sei nem. And you know, it's just like, you know, you go, it's on a hot, very hot day, you go, you know, go to a very nice little waterfall, you know, you go over there and you, wow. And you just kind of sit under the rock. Oh my! É a mesma coisa que... É a mesma coisa que você está num dia muito quente e aí você vê uma cachoeira e você vai e senta embaixo, você senta numa rocha e recebe aquela água. E falei, meu Deus, eu quero uma. And there are many such streams like this in Brazil, you know, you just sit on the rock. Tem muitos lugares assim no Brasil. Yeah, you know. And you just don't have to do anything. The water itself soaks you and lifts you up into a place which is so far away from the world, you know. E aí a água te leva por só água, você não tem que fazer nada, só a água te leva para um lugar muito longe do que está acontecendo. Yeah. In this very, very hot, painful world, there are these places, and these streams begin with every satsang of our dearest Dada, you see. E nesse mundo que nós vivemos, tem vários lugares assim que você consegue com essa água e esse frescor. E é a mesma coisa quando a gente começa uma satsang. And Dada Sri Vignan. So Dada Sri begins this heading by saying, continue to see and make him or her do pratikraman. You see, your role is to continue to see, and make him, her do pratikraman, ok? E o título é continue a ver e faça ele ou ela fazerem pratikraman. Now that she says all of these are Lepai Manbao, ok? Ele diz que tudo isso é Lepai Manbao. All of this. Ana Maria has been translating this for a while now, so she knows exactly what to type. E Ana Maria já tem traduzido há tanto tempo, isso que ela já até sabe. Yeah, you see this, and all of these are Lepai Manbao, and you, Dada says, are nirlep. Tudo isso é Lepai Manbao, que significa coisas que grudam, né? E vocês são... Let me see. Nirlep. E você é Nirlep. Unanointable, you know? Unanointable. Nothing can smear you. Nada pode te incomodar. Yeah. Intocável. You know, no matter what has been applied to the skin, you see, what has been smeared, whether it is sticky oil or whether it is some other stuff, you know, a shower completely clears it off, you see, and that is for the body. The skin is such, our human skin is such that nothing really sticks to it, you see. Nothing can really stick to it. It goes away, you see, and you have the fresh, normal skin. Whereas the soul in two is such that nothing really can stick to it. Nothing can stick to it, you see. A nossa pele, tudo pode encostar na nossa pele e tal, mas nada fica na nossa pele. A gente lava, ela fica... nada gruda nela, né? E a nossa alma é a mesma coisa, nada gruda nela. Yeah, you are separate from Lepai Manbao. You are separate from Lepai Manbao. I just had a long discussion with dear Denise about her presence in a fog, in a Neovah. Everything that happens in a fog, in a Neovah, is Lepai Manbao. Whoa, what's going to happen? It's already dark. I can't see anything. What will happen to me? What if I fall down? You see, you know, all of this me stuff comes in, you see. Então, você é totalmente separado de Lepai Manbao. Então, tudo que é essa névoa grudenta, você está completamente separado disso. You see, all the mimi comes in, all the, you know, this is happening to me, all the intellect, everything that the intellect delivers is Lepai Manbao. Tudo que o intelecto entrega é Lepai Manbao, que significa tudo que ele te traz para que você fique no arquivo 1, grudento. Whereas the pragnia within shows you your fit, shows you your exact anchor. E a Pragnia mostra aonde você deve pôr os seus pés. Real relative, this is Pragnia. O real e o relativo. The light of the self tells you, hey, where's a Neovah? You see, it's a Lepai Manbao, you see. You see, now, you know. A Pragnia te mostra o que é o relativo e o que é o real. And the Pragna will say, oh, my daughter is at the university. What's she going to do? What is going to do? You see, every human being brings her own beautiful energy of the self with her in this world, the self energy, you see. E todo ser humano traz essa linda energia do ser. Yeah, you see, you know. All you have to do is to connect with her Amapura. Amapura. She is the Amapura. What's the problem? She is Amapura. Amapura energies are there for her. Not you sitting far away, hundreds of miles away from her, you see. Então, ele deu exemplo. Ah, minha filha vai para a faculdade, e agora o que eu vou fazer? Isso, principalmente nos Estados Unidos, que os filhos saem de casa e vão morar nas faculdades, né? Dificilmente eles moram com os pais nessa fase. E aí a mãe fica preocupada, o que eu vou fazer? Né? E aí o Dada fala que o que você só tem que fazer é se conectar com a alma pura. And Dada Sri says, therefore, now you just need to continue to see this Lepai Manbao. Everything except this. Everything except Agna 1 and 2 is that happens to you, Nidhi, Hoberom, Marcia, Shuddha. Everything is Lepai Manbao. It is Lepai Manbao, you see? Então, tudo isso que está acontecendo, essa preocupação, essa filha, tudo isso é Lepai Manbao. You see, and in this Lepai Manbao, in this inside this Lepai Manbao happens. You see, people cannot see, but all of a sudden, Denise or Tony or Shuddha is enveloped with fog. You know, fog, Neovah. Now, in that, even anger may arise or fear may arise. You see, anger may arise. You see. You all, even then, you just continue to see that the anger was this much, now the anger has become this much, now the anger has become this much. Just continue to see, or it has decreased, that's all. You see in these Lepai Manbhavos, in this Neovah, the anger, pride, deceit, greed, increasing, decreasing, you see? Então, muitas vezes a névoa envolve o Tony, a Denise, e aí tem todo esse Lepai Manbao, e aí a raiva pode surgir, a preocupação pode surgir, e aí e tudo isso é Lepai Manbao. So, You keep seeing it. You keep seeing it. E aí você só precisa estar vendo, e manter vendo a raiva aumentando, a raiva diminuindo. Simplesmente veja. Fica no estado de observador, aquele que conhece. You see this? You are in seeing all of this, in seeing the anger increase, in seeing the anger decrease, in seeing the fear increase, in seeing the fear decrease. You are in the state of the knower, you see? Então, você vê a raiva aumentando, a raiva diminuindo, o medo aumentando, o medo diminuindo, a preocupação aumentando, diminuindo. Você está no estado de ver. You are daquele que vê. Natapad. You see, you are in the state of natapad. You see, you are not in the state of the sufferer. There is the state of the sufferer. Oh, what will happen to me? Oh, I'm angry. I want to hit him. Or I want to take revenge. Versus, I am the knower. I'm in the state of the knower. I am the blissful knower of what is happening to Geraldo, what is happening to Jose Curiate, you know. I'm knowing, I'm the knower. I am not the sufferer. I'm not the sufferer. Então, você não está no estado de sofrer. Eu sou o que conhece, eu sou o abençoado conhecedor. Eu não sou aquele que sofre. And so Dada Sri says, even so, let's take Jose Curiate, you know, one example, Jose Curiate, Dr. Curiate becomes the nimitz for the anger. In other words, he's talking to somebody and that person, other person makes Jose angry. So now Jose Curiate has become a nimitz for the anger, you see, of the other person. You see, the anger is happening at the relative level between two people, you see. Então, tem o Dr. Curiate e tem outra pessoa. E a outra pessoa faz com que surja raiva no Dr. Curiate. E o Dr. Curiate se torna um nimitz para raiva para aquela pessoa. So therefore you in that situation have to make him do pratikraman. You see, this is now the science coming in, you see? E aí, naquela situação, você tem que fazer o José fazer pratikraman. E aí é onde a ciência entra. You see, now, I will just give it to you in a minute here, Maria, because this is, I'm giving you the exact words, you see. Você continua a ser aquele que conhece, o conhecedor. Mesmo assim, o José se torna um limite para a raiva com outra pessoa. Você tem que fazê-lo, fazer Pratikraman. Nada mais precisa ser feito. E isso que precisa ser entendido. And this is it. You see, in other words, this is the end of the today's heading. This is just Dada, pure Dada in 6-7. And this is, you know, remember the Neovah, the Lepai Manbao. You see, in the Neovah, in the fog. Então lembrem da névoa e do Lepai Manbao. All kinds of views will arise. The speech may become, hurtful. The feelings may become disturbed. You move internally away and you don't want that person around you. All of the feelings of aversion, dislike, distaste may arise. These are all the Lepai Manbao. These are all views of that arise in the Niabla, in the Neovah, in the Niabla. Então, na névoa surgem muitas visões de situações onde tem raiva, tem aborrecimento, tem aversão, e aí você tem que aplicar o estado de Nirai. Ai, so much Gujarati language, oh my God. Você está no estado de fazedor, você está no arquivo 1, né? Você está no apego. Yeah, well, which, because this language does not exist outside Akram Vignan. Ele diz que é por causa que essa língua não existe fora do Akram Vignan. And Akram Vignan is only as old as 1958, whereas the world has gone on for million years. E o Akram Vignan só existe desde 1958. So, my dear, we are catching up. We are the new pioneers of Akram Vignan. We are the new receivers of this. Nós somos os pioneiros do Akram Vignan. And the pioneers, the ones who hold these words, hold these words. Understand this and hold it. Understand this and hold it. Nós somos os pioneiros, aqueles que entendem e se seguram essas palavras. Yeah, we just saw this beautiful opening ceremony of the Olympics, where the light is carried. Nós vemos a cerimônia de abertura das Olimpíadas, onde a chama é carregada. Yeah, the flame of human excellence, all that is beautiful within a human being, you see, represented. O fogo da excelência, né? Do melhor do ser humano. Yeah. We hold the Akram flame. E nós seguramos a chama do Akram. And we don't have, in this there is no Olympics. Everybody gets to hold it and everybody is the flame. Everybody is the flame inside, E no Akram todos seguram a chama e na verdade todos são a chama, cada um é a chama. And we say, Dada, I am your flame, I am your light, may you use my being to spread your light. Oh Dada, você é minha luz, minha chama, me use como um instrumento para levar a sua chama. You missed one sentence. I am your light. Eu sou a sua luz. Eu estou falando que ele entende o português. Ele falou que eu perdi uma frase. Shuddhatma Bhagwan. Shuddhatma Bhagwan. So wonderful to be with all of you. Tão maravilhoso estar com todos vocês. May this energy and light continue. Que essa energia, essa luz continue. Jai Sachchidananda. Thank you, Denise, and the team. Thank you, Shuddhatma Bhagwan, all of you. Jai Sachchidananda.